Kilul satu kiyami haw sa itini Kalingku ya 鶴岡國小, uzaay ya 秀姑巒溪阿美族實驗小學 hananay. Ayza bulad kiyami haw 4 demiad mawawah tu kuyni ya cacudadan. Sa payni isaw tini i Bakungay ya Cilangasan hananay 實驗學校. Sa milihiza isaw tiya 富里 ya 永豐國小. Malacecay itiza isaw a pasubana' tu mahizay a kakawaw isaw tu nu mitaayum saPangcahay. Satu hini sa, an ayaw kiyami haw sa itini tu niyazu' ku ayaw isaw. Ta a taneng isaw milihiza tu nu kitakitay a kawaw sakiw. Uyniay kiyami haw sa malacecay isaw ku picuzuh tu mahiniay 本土教育 hananay. Mahicaay na azihaw nu mita. Azihaw nu mita nay itini i Bakung ya Cilangasan hananay 實驗學校 atu itizay 富里 ya 永豐國小 yu, hiza han tu nu misaPangcahay na tawyaay a pipatakus hananay. Zay han sa a mawawah tu kiya itizay 鶴岡秀姑巒溪阿美族實驗小學 hananay. Tu 400 isaw tiya micudaday. U babalaki namin kiyami haw sa itiza tiya 實驗小學 hananay ayza mapatizeng tu sa kiyami. Saan ayaw kiyami haw sa adasay u micudaday kiyami haw sa payni tu nu misaPangcahay. Nu babalakiyay na a tineng kiyami haw sa patahkalen atu sakapahan ku pisuped sa. Tini i 鶴岡國小 a papicudad, a papitungal tu tiniay a situ. Saka itini i 鶴岡國小 a minanam tu caciyaw nu mita u Pangcah. Aniyan u miwikwikay tu tu pungki anu u kadas tu, manga'ay tu a tayni a minanam tu niyan a 實驗學校. Hatira ku suwal aku, aray. 今天來這個我們秀姑巒阿美族的實驗小學的這個很大的一個初衷，就是我希望讓孩子對在地有信心，而且有這個了解，然後帶著這個跨文化的這個觀，然後面對世界。 U zuma satu u kamu nu 嚴敏慧, payni tu ni a cacudadan nu 原住民 kiyami haw sa, mahiniay 實驗教育計畫 kiyami haw, nay tini 105 mihcaan, micuzuh katukuh ayza kiyami haw sakalima tu a mihcaan. Ayza kiyami anu azihan sa cacay bataan sa kiyami mahizay 直轄縣市 o, sa cacay bataan ku u cidekay, sa tulu bataan sa ku tusa a cacudadan. Sakiw u zuma satu nu 原住民nay a cacudadan kiyami haw sa ayza malingatu sa kiyami saicalang tu sapinanam. 實驗學校最主要的目的就是要讓我們自己的原住民的傳統文化能夠融入在學校的教育當中，把原住民的生活、技藝、智慧能夠融入在學校的課程。 實驗學校是根據教育部的實驗三法來執行的一個實驗學校。那至於原住民族學校這個部分，因為目前還是草案，還沒有通過。當然，我們很希望就是未來也朝向以後是民族學校這個方向。 Sakamu sa kuni u 校長, nu mitaay misaPangcahay a lalangawan babalaki kiyami haw sa pina ku milihizaay tu nu 聯合國 sayu. Sa u muktik kiyami haw sa, atu ayzaay milihizaay micuzuhay tu nu mahizay tu nu kitakitay a midateng kiyami haw sa, mahiza nu katineng babalaki lalangawan tu atu sasanga'en tu atu nu kagaksiya hananay kiyami sepat yu. Hay uni u adiwawa namin kiyami haw sa matineng isaw tu lalangawan. Atu matineng aca tu miazih tu nu kitakitay sa kiyami. Atu milihiza isaw tu kitakitay a kawaw sa. Ci Imi ku misakamuay.